Nagpumara an ika-25 nga regular session han Sangguniang Panglungsod han Syudad han Borongan nga pinangunahan ni Acting City Vice Mayor SP Member Maria Rosend Daza, nga ginbuhat ha SP Session Hall ha syudad han Biyernes, Disyembre 19. Hini nga sesyon iginpatapod ha konseho han LGU Borongan Finance Manager ha pangunguna ni Attorney Joyce Caspi Ovico, City Budget Officer, kaupod hira Acting City Treasurer Miss Georgia Laboro ug hi Assistant City Accountant Mary Joy Abilia, nga makakatagamtam adton mga kawani han lokal nga pamunuan han mga kalungganayan sugad han Service Recognition Incentive, SRI, kantidad 20 mil de pesos, Collective Negotiation Agreement Incentive, CNAI, kantidad 30 mil de pesos, Productivity Enhancement Incentive, PI, kantidad 5 mil de pesos, ngan han gratuity pay base han issuances, circulars, iginpagawas han Department of Budget and Management, DBM, nga nagtatalaan han mga pagsurundan han paghahatag han nasabi nga mga insentibo. Ngan upod han gintratar han mga magparalaod han nasabi nga sesyon an request han pamunuan han San Mateo National High School ug han Pinanagaan National High School, kasumpay han Memorandum of Agreement, MOA, habot nga han Schools Division Office hit Borongan City ug han LGU Borongan. Ini nga MOA in may kalabutan hit pagsuporta hit lokal nga pamunuan ha pagtutukod han nasabi nga secondary schools, kun diin presente ha nasabi nga sesyon hira Borongan City Schools Division Superintendent Gorgonio Diaz Jr., kaupod hira Miss Raquel Bingco, School in Charge hit San Mateo National High School, ug hi Mr. Alberto Azul Jr., School Head hit Pinanagaan National High School. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. Serving.